Artista nga. Artista ka? Oo, artista ako ngayon. Oo. Idol! Idol! Artista! Artista yun dyan. Dancers! Dancers! Roy! Picture be, tingin na be. Yan. Ayun, mga props man. Oh, kumpul-kumpul mga ano, youngsta. Yun. Apat lang. Apat lang. Oh, tingin. 1, 2, 3. Nice one. Nice two. Nice tea. Mga sobrang. Turuin mo na. Yan ba tingin? Tapos meron kayo sa Pilipino mga pero Artista nga. Artista ka? Oo, artista ako ngayon. Oo. Idol! Idol! Artista yun dyan. Ba't walang picture dito? Okay na kayo po. Ang init no. Okay, tingin be. Paano natin mapipicturean ng maganda be? Hindi. Sadyang ganyan. Hindi kayo umaga sa init. Pipicturean na kayo. Hi, good luck! Dancers! Dancers! Roy! Masarap yung kalamay. Mamaya inaayos lang po. Wala pa na. Ako din lang pag-asa. Ah, sino yung gusto mo pa-picture? Picture. Sino? Halika. Picture lang naman. Halika na, bilis kasi. Nawawala na. Picture lang. Bilis na. Picture lang. Picture lang, be. Picture lang ha. Okay. Okay, picture lang. 1, 2, 3, pogi. Okay. Isa pa. 1, 2, 3. Uy, wala namang ganun. Grabe naman kayo. Thank you. Galing. Be, magjowa kayo. Picture naman kayo.
Bagay, no? Bagay, pogi, oh. Tsaka maganda. Pogi, tsaka maganda, oh. Tayo kayo, picturean kayo. Quality pa kailangan. Pogi, oh. Wow. Oh, dito kayo. Picturean, halika. Dito. Halika, pogi, oh. Tsaka maganda, oh. Oh, couple na pala, eh. Oh, bagay pala, eh. Oh, picture. Oh. Smile. Smile, be. Tingin. Yan. Di ko pa nga sinasabihan na pahawak. Kumahawak ka na, oh. Oh, tingin. Oh, tingin ka sa kanya. Tinginan kayo. Eh, kailangan ganun ka kasi couple pic, eh. Sige na, one time. Sige na, tinginan. Bilis para matapos. Grabe talaga muna ako yun. Okay na. Isa pa. Ayan. Hawak kamay tapos tinginan. Sige na. Last na. Sige na. Kasi bagay. Sige. Post na lang, post Oo. na lang. Yan. Akbay na lang. Yan. Gusto ko yan. Isa pa. Huwag kayong gumalaw, ha. Yan, bagay. Ganda, oh. Pogi, oh. Ganun. Ganun para ano? Ano, heart ba? Ito para namang DJ to. Para may memories. May memories. Okay, one time. Ganun. 1, 2, 3. Bagay, oh. Pogi mo, boy. Ay, isa lang. Ito parang inuubo naman to. Inuubo agad. Sa pa nga, picturean kita.